Khristali kazanga mi khipākha moreili mangaphummana, kha moreili ngaphumda khalei mi china mik einala, ning einala ali matheiranga. Khare John kapi kasang 3 tuijā 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kuki militants na attack sākida leida leida kahāng maramli Manipur sarkarwui tui ngacheihaira. Chānpao chi mashungchaowa kaji pheisin kapai maleimana jihaira. Civil society organizations bing eina Tamenglong District Administration wui alungli khamayā leida National Highway 37 indefinite ban haikasā ngasāmhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipurli Kuki militants na attack sākida leida leida kahāng maramli Manipur sarkarwui tui ngacheiluihaira. Hiwui maramli Security Advisor Kuldeep Singh eina DGP Rajiv Singh na ngarumda chānpao mishokda Myanmar wui eina Kuki militants shāchiko rāzangda attack sāra da leiya kaji chānpao chi mashungchaowa kaji pheisin kapai maleimana jihaira. Security Advisor wui chānpao china kahāng, train sākahai Kuki militants shāchiko rāzanga, la tarik 29 thang, Meitei khaungli attack sākhavai ngarānda lei kaji chānpao chi source ngatateidana hānglāka. Kha kachangkhat chithāda leilākda lei kaji pankhavai masamphangthuda, aruirui pao chili shitsangkhavai ngarumkhung kahai maram maleimana jihaira. Kha ruichumnaobingwui mirin kala property ngākmikhavai security forces na ngasharlāk eina leiya da hānga. Mashungchaowa da matheikhuirang kaji kala chānkharopli mashitsanglu kajila hāngsanga. Manipur Chief Minister wui office nala pao mishokda Kuki militants na attack sākida leiya kaji chi shokki kaji chāng teoda leiya. Yaruina ning kharik vākhavai maleimana da hānga. Armed groups na chithāda attack sākapai chāng teolākda leiya kaji Secretary to Chief Minister Ningthoujam Jeffrey na shoisāda note mishoka. Civil society organizations bing eina Tamenglong District Administration wui alungli khamayā khuirāngarokda National Highway 37 indefinite ban haikasā ngasāmhaira. RNCM Tamenglong Zone, Zeme Naga Council, Tausem Area Students Organization, Tausem Headquarters Students Union, Zeme Student Organization Manipur kala Sramram Segment Voice eina Tamenglong wui Deputy Commissioner Ayachan ngazek khuikāya. Sub-Divisional Officer, SDO wui office chi Tamenglong District Headquarters wui eina Tausem Sub-Divisional Headquarters li mahong vākhamiwui vang sarkarli makhamayā phongshokda indefinite ban sākasāna. Authorities na kasāngkha yangkhaimihaira da katamnao longbing china maringkaphā phongkashok National Highway 37 shong indefinite shutdown kasāna ot kaphung gari tarākha banhairasai. Tausem Area Students Organization, TASO, Tausem Headquarters Students Union, THSU, Zeme Students Organization Manipur, ZSOM kala Sramram Segment Voice na makhamayā ngavaoda shutdown chi achāhon tarik 25 thang haophoka. SDO office mahaikhamiwui vang Tausem wui mibingna kankhana administrative services mathāda masamphangla leiya ji. Governance mathāmeikhavai kala katāvali khalei Tausem ramnaobingwui vang SDO office chi athumwui pamli khuirāmi phalungra kaji hāngda khaleina. Aya CSOs bing eina ngazek kahai athishurda SDO Tausem wui office building kala staff quarters, bank building eina police department building, Tausem headquarter li semkahai chi SDO office, bank kala police wui vang shichinkhavai authority li pora. Building chi inquiry azingli leida khaleina ji. Shichinkhavai mayāmihaiakha buildings renovate sākhavai pora. Kala rākhara Ngaphei tarik 10 wui alungli Tausem headquarter li SDO office chi fully functional sākhavai sāra. Chi masāmiakha CSOs bingna agitation sāhaora kaji mayāhaira. Maram zimiksho shini thangwui alungli ngasankhavai Chief Minister li samphangkhavai pora kaji mayāngarokda indefinite ban chi aya khuishokhaira. Femina Miss India ngahānli Manipurwui mi nganin sāda zangda khalei Tangkhul Leishiyo Chanchui Khayina national platform chili state wui maram hāngchitheilākra da leida lei. National stage li khanganing samkaphang apong chi singkhuida Manipurwui issues highlight sāra kaji Khayina phongshoka. Femina Miss India Grand Finale chi rākhara Tatraha tarik 16 thang Mumbai li khuikara. Tangkhulnaona Miss India ngahānli vākazang hi Teinemnao Chanchui Khayina khare ngasāya. Khayiwui homecoming event Noble Hall, Hotel Classic Grande li achāhon thang khuikaya. Finale li vākazang china Manipur tuishot maram hili mikzangmi khavai khak kachishot khamataiya apong ngasāra kaji Khayina phongshoka. Chanchui Khayina Manipurwui community akhawui mi nganin sāda vāki kaji maningmana, kha state wui community saikorawui mi nganin sāda vāzangki kajina da hāngsanga. Rot khamarāna markahai apam hiwui victim bingwui khararchan chāran chi ana national stage li phungvāra kaji machansanga. All Naga Students Association Manipur, ANSAM nala Khayili kakatom phongshokda zingkum akha lāngda kachot kachāng phungrā kahai Manipurwui mibingwui akhon chi national platform li chishot khavai kasatsanga. 57th United Nations Human Rights Council, UNHRC session wui magada katharuka kazipli Manipurwui maram kala North East India pamwui maram ngasan haira. Kazip chili apam ngatateidawui mi nganinbing kala NGOs bingna Manipur, Assam, Bangladesh kala Myanmar wui maram hāngsang ngaroka. Achāhon tarik 25 thang Geneva li khuikaka kazipli International Peace and Social Advancement, IPSA wui Working President Khuraijam Athouba na Palais des Nations wui Council li address kasā atam samphanga. Council china mikzangran human rights situations kaji agenda maramli ngasan ngayei kasā tharan Athouba na Manipurwui maram hāngsanga. Armed groups na drones kala rockets shichinda civilian pamli attack kasā kala chiwui eina sākazi kashok Unified Command na Kuki militants shāchikora kazang chānpao kahāng maram hikathā hina tuishot hi sakmei ngasak kahai maram Athouba na pheichitheiya. Military shālāk eina leilala sorkarna action mathāda makhuimana da yaruiwui safety liva geopolitical ningrinli sakmeida kahai thāda khalei maram Athouba na hāngsanga. Manipurwui mipokbing hostage khuikahai thāda leida lei kaji hāngda tuishot hi sakmatailāk kahai human rights emergency na da Athouba na machansanga. Manipurwui mipokbingli ngākmi khavai tuishot hi yangsangmi khavai UNHRC li ngakao haira. Angret sakshi sangda khalei hi yangsang khavai kala threat leida khalei yangsangmi khavai mi Council china chiho khaung Athouba na kapo sai. Apam hili chingri kahai kala security leikhavai kathāka international attention darkar sāya da International Peace and Social Advancement wui mi nganin china kasatsanga. Nagaland kala Arunachal Pradesh wui apam ngatateidali Armed Forces Special Powers Act, AFSPA kahai atam kaseisang lui haira. Law and order situation yanglaga AFSPA chi kachāng tharukwui vang haiva phara jihaira. Act chi extend kasā chi Nagaland wui districts chishat kala Arunachal Pradesh wui districts kathum kala designated police jurisdictions kaikhawui azingli haira. Union Home Ministry issued na maram hiwui notification AFSPA 1958 Section 3 wui azingli mishokda kahāng, Central Sorkarna security landscape yanglaga armed forces wui operation li ngachon khavai apambing chi disturbed area azingli haimi kahaina. Disturbed area bing chi Nagaland li Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek kala Peren. Chieina ngasoda katei districts phangāwui police stations 21wui azinglila Act chi parda lei. Kohima, Mokokchung, Longleng, Wokha kala Zunheboto districts wui police station kaikhalila haivāra. Kohima district wui Khuzama, Kohima North, Kohima South, Zubza kala Kezocha police stations wui apambingla zangda lei. Arunachal Pradesh li AFSPA chi Tirap, Changlang kala Longding districts li haida lei. Namsai districts wui azingli Namsai, Mahadevpur kala Chowkham police stations pambinglila Act chi haikhavāli zangda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kuki militants na attack sākida leida leida kahāng maramli Manipur sorkarwui tui ngacheihaira. Chānpao chi mashungchaowa kaji pheisin kapai maleimana jihaira. Civil society organizations bing eina Tamenglong District Administration wui alungli khamayā leida National Highway 37 indefinite bandh haikasā ngasāmhaira. Ajawui pao hili ngachāngaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.